Just taste it again. Guys, for today's video, we're going to make a lumpia Shanghai and bola-bola. So I prepare all the ingredients. First is the onion, second is the garlic, and third is the red bell pepper and the carrots. So simple lang ako mga ingredients, easy to sunod, ha? I-voice over ni, dali. Okay. So anyways, I'm doing the voiceover while walking. Kauban lang ako ang bana og baby. Kay dapat multitasker ta ani. Kay pag-abot sa balay, walay undang na trabaho unon. Alaga sa bata, alaga sa bana. Diba? So, I'm so proud to all mom out there. Siya, marajud ko rikoy. So, bitaw, this is my first time making lumpia Shanghai. If namoy nakita na mali akong gibuhat or kulang ang ingredients, i-comment na ninyo dira. Ayun na mo pag-judge kay first time gani, no? Dapat dili ta mga away, dapat friendly ta diri. So, muna akong gibutang dira kay ako nagipang mix na ng ingredients, the onion, the bell pepper, the garlic, the carrots, and everything. Gibutang na nako dira. Mo lang gina kong ingredients tapos nabutang na kong mga seasoning. Ang black pepper and the boyong katong nor na beef because I'm using the ground beef, so yeah. And also I add sugar, gamay lang na sugar to balance the taste. So if kadungog mo sabak ka kung voice over, it because sa hangin guro na or namagod ko sa gawas ga walking me ba, so grab na kong opportunity kung samtang napa ko'y time. Wow, very busy jud kaayo eh. So don't worry guys, I wash my hands before I mix all the ingredients. And yes, then nakaulit na rin ko sa balay. And then I'm starting to wrap the ground beef. And I always see this in TikTok, Anina style. And as you can see, naglisod ko dira, nagmurog ko dira. I don't know how they do it. Like easy kaayo tanawon sila, but for me, lisod kaayo siya. Maybe because it's my first time, but I believe in the saying that practice makes us perfect. Kung mapansin ninyo, lalay energy akong tingog, it because gabi na kay diri, so kailangan ako hinayan akong tingog. Kaya sometimes the voice over ko walking, galumpyo and everything. Kaya ginalingaw-lingaw na ako sa sarili, kay mingaw kay diri sa US dahil. And napansin ako, ma-vlogger juday kapag nanganak ka diri. Kaya nang malingaw lang, lingawon ko din mo sa